Mi khat in Pathen kangailu e ti henlang, a Pathen ngailutna chu ipi ti hung kilang ding ham? Miten ipi ti ahet thei ding ham? Taona sottah naman jeh a Pathen nangailutna chu hung kilangdoh ahipoi. Vahchoi la nasah jeh a jong chu Pathen ngailutna hung kilangdoh ahipoi. Bible gil tahtah nahet jeh a jong chu Pathen ngailutna hung kilangdoh ahipoi. Nanga kona Pathen ngailutna hung kilangdohna ding chu point khat aum ahi. First John bung 4 chang 7 khu isim tengle, ngaite ho, eiho khat le khat kingailu hite ati. Khat le khat. Nangin Pathen nangailutna akilangdohna dinga chu khat le khat mi nangailut ding tina ahi. Ngailut chu Pathen a kon ahi jeh chun, koi hile ngailutna neichan chun Pathen a kona peng ahi ti chu, born again. Chule Pathen ahe e ti chu. Ngailutna neilou chun Pathen ahetlou ahi ti. Ijeh inem itile Pathen chu ngailut ahi ti chu. Tunin kasopi, Pathen kangailu e ti henlang, nangailutna chu ipi ti hung kilangdoh ham itile, nasopi, na insah, na inlhang, nachenkhompi, nahing, nakoma kona Pathen nangailutna chu hung kilangdoh ding ahi. Bible gil tahtah nahet jeh a hung kilangdoh ahipoi. Vahchoi la, taona sot tahtah naman jeh a, houin sunga nakhut nadop jeh a, Pathen ngailutna chu nanga kona hung kilangdoh ahipoi. Nanga kona hung kilangdohna ding chu nahing nakom ngailu in, na insah, na inlhang, nasopi, nachenkhompi ho toh kingailutna neitah in chengin, hiche chu nanga kona Pathen ngailutna hung kilangdoh ahi. John bung 13 chang 34 a chun, thupeh thah khat kapeh nahiuve ti chu. Nangho le khat le khat kingailu uvin. Jesu Christan aseipeh chu thupeh thah chu ngailutna ahi. Dan bu 10 jong khu, thu 10 jong khu, ngailutna in akankhom ahi. Tolthat hih in, gucha hih in. Mi khat chu nangailut tengle natha talou ding. Mi khat chu nangailut tengle athil jong nagu talou ding. Hijeh chun ngailutna abona akankhom ahi. Tunin ngailutna ahung kilangdohna ding chu ipi ham tile, nahing nakom ngailu in, na insah, na inlhang, nachenkhompi. Hichu nanga kona Pathen ngailutna hung kilangdoh ahi ti iseinauva, angai jouse Pathen in phatthei boh tahen, kakipah e.